dijeron que sí. Elementos. Llegó el hip hop. Construyendo cultura. Llegó a la esquina. Así es. Como dice. Calle, calle, calle. ¿Y qué es cultura hip hop? Educación. La voz de la cultura. Cultura hip hop. Transformación. La Esquina Hip Hop en La Esquina Radio 101.4 FM. La esquina hip hop. ¡Estamos listos! Bueno, hola, un saludo, yo soy Mar, no sé si ya se acuerden pues que me fui un montón de tiempo, pero estaba haciendo pues como otras cositas relacionadas con el tejido. Un placer, un agradecimiento de estar aquí otra vez con ustedes, aquí en la Esquina Radio. Son las 5 de la tarde, recuerden que nos pueden escuchar por 101.4 FM, compartir el Facebook Live con todo el mundo. Hoy es el último programa, entonces hoy es un programa especial, de cierre, de hasta luego. Y nos vamos ahora con la reflexión hip hop. A esta esquina llega el momento de reflexionar. Reflexiones Hip Hop. La esperanza nos abraza y el fuego nos sana como el malabarista que hace magia sobre el faro, manipulando el fuego, abriendo portales con aros. Así danza esperanza entre las lanzas que le lanzan. Su traje de confianza le hace ver oscuro claro. Y, claro que la vejez son solo manchas del espejo. La materia se disipa, pero el legado es eterno. Pregúntale al abuelo de tu abuelo. Sus sueños te acompañan para que caminen lejos. Hoy tengo 30, de la vida no me quejo. Prefiero compartir palabra, ya tengo un gran reto. Mirar mis miedos. Decirles compasivamente cómo les comprendo, pero no moriré por sus espectros. La esperanza es intento, la fuerza que te abraza en el dolor, madre de la sinapsis, del latido y de la voz. Espero en el portón, volar sobre tus alas para que la bese el sol. Esperanza. Bueno, este es un fragmento de La Fogata. Ahí dice, hoy tengo 34, pues porque lo hace mi compañero Muncaima, pero lo leí yo, ¿cierto? Hoy estamos aquí con La Fogata. Nosotros somos La Fogata, nosotros tres. Entonces, yo soy Mar, DJ, con honor y con alegría de esta agrupación que es La Fogata, que hemos estado presentando durante este año. Este programa, La Esquina Hip Hop, él es Miguel Ángel, nuestro hijo, y él es mi compañero de vida, de trabajo, de proyectos. Bueno, un saludo ahí para toda la familia, para las personas que siempre están apoyando con toda la energía el programa, especialmente para aquellos que estén pasando alguna problemática, alguna dificultad. Pues sabemos que con la energía y la fortaleza vamos a poder salir con fuerza, digamos, de todos esos dilemas. Estábamos pensando en el invitado, la invitada de ese último programa, y decidimos pues compartir también cuál había sido esta experiencia este año con la gente acá de La Esquina Radio. Digamos que primer ejercicio que realizábamos de radio comunitaria, que si bien uno tiene una idea de espacios sociales o comunitarios, pues digamos que acá hay un entramado, también una estructura, una serie de tejidos que son especiales y que por eso la gente estudia comunicación social, periodismo,
se forma, sonido, audio. Entonces acá hay un conjunto de profesionales y llegar y compartir desde los saberes propios también que son tan importantes. De todas maneras era un reto. Ya vamos a estar hablando de cuáles eran esos retos y bueno, ¿qué es la fogata? La fogata es un proyecto que también está en el marco de lo que es Nación UND. Es un grupo de rap. Este año lanzamos el primer trabajo discográfico que se llamó Esencia y Existencia, en un constante aprendizaje, pero dándonos cuenta también de los pasos que hemos dado, de esos grandes aprendizajes, del camino de haber rapeado, compartido con personas de muchos lugares, y que eso nos ha fortalecido, nos ha dado digamos unas bases para no abandonar este camino, porque es más el amor que esas sombras, que todas esas cositas que van llegando. La fogata pues personalmente es mi sueño, es mi trasnocho, es mi descanso, es mi vida, y también anotar que nosotros construimos las instrumentales, construimos los beats. También nos hemos dado cuenta que hemos mejorado algunas cosas, que falta un montón, pero vamos con toda la fuerza, dándole fuerte al quinto elemento también de lo que es el conocimiento en la cultura hip hop. También estamos ahí dando esos primeros pasitos, y bueno, más o menos eso es. Bueno, la fogata también llega a nuestras vidas. Bueno, antes de eso, como un buen grupo pues que somos de rap o una agrupación, hemos tenido varios nombres, pero cuando llega la fogata fue como también esa chispa de lo que es el hogar, de lo que es la construcción, de lo que es aprender día a día, aparte de ser compañeros de proyectos de trabajo, también es una familia. Entonces, cómo vernos desde ahí, como decía Mukaima, vernos desde el quinto elemento, los cypher nos han fortalecido mucho. Entonces eso también nos ha ayudado bastante, y como el hip hop pues ha sido nuestra medicina también. Y por eso llega pues la fogata para estar ahí con nosotros. Pero entonces nos vamos con otra pregunta. Nosotros mismos nos hicimos nuestras propias preguntas. Hijo, espere, mi amor. Entonces ¿cuáles han sido los aprendizajes en la realización de la esquina hip hop? Aprendizajes, pues yo creo que hay que partir de los invitados y las invitadas, que fuimos muy recalcitrantes en la palabra o en la frase de esto es un espacio de construcción de cultura, que no buscamos, digamos, esos protagonismos o exaltar la labor solo de nuestra organización o de nuestro grupo, sino que buscábamos que muchas voces, muchas personas pudieran compartir sus experiencias. Hoy estamos realizando el programa número 30 y para nosotros es un logro hermoso, un logro muy bello, algo que no se veía, que no podíamos vislumbrar. Entonces los grandes aprendizajes que yo he notado han sido esas narrativas, esas memorias de personas de muchas partes de la ciudad, incluso de Latinoamérica, aprovechando pues las conexiones online. Entonces escuchar historias de La Salle, de Manrique, de Jardín, de Santo Domingo, de Bolivia, de Bogotá, un montón de lugares. De Bogotá tuvimos mucho. De Bogotá, sí, hubo varias personas, de Yarumal. Entonces fueron varias personas que estuvieron fortaleciendo todo lo que es la cultura hip hop y digamos esas nuevas perspectivas de vida y eso que le queríamos aportar. También dándole fuerza a nuestra visión, a lo que creemos que es el hip hop. Creo que ese ha sido uno de los grandes aprendizajes. Eso, bueno, Sergio lo resume todo muy bonito, de una forma
bueno, es que al principio fue muy difícil para mí, ¿cierto? Como, bueno, caer en cuenta de que ya había que compartir y que había que aplicar ya lo que uno tanto decía, que era, bueno, hay que compartir, lo que yo les decía acá, Ocho Días del Parche, es compartir los saberes, hay que compartir lo que se sabe para que entre nuevo conocimiento, para entender diferentes las cosas. Entonces, cuando ya llega lo de la emisora, se convierte en un aprendizaje total. Aparte, pues, de nosotros mismos tratar de aplicar lo que sabíamos y darle una fuerza diferente a lo que venía el programa, daba sustico, pero pues también era la forma que nosotros conocíamos. Entonces, ir aprendiendo de cada persona, porque todos los que salieron en el programa, todos los que han salido, todas y todos, saben que era una comunicación días antes, o sea, no era el mismo día, ay no, el jueves a las 5:10, antes de las 5 nos encontramos, no, eran varios días hablando con esas personas, mirando a ver qué temas nos gustaba, escuchando todos los temas que íbamos a tirar por la emisora, entonces es algo muy especial. Crear lazos con las personas de la emisora también fue reconfortante. Conocer otros lugares, darnos la oportunidad, escuchar, ver los temas, porque les proponíamos a la gran mayoría de los invitados y de las invitadas como su tema, ¿cierto? Pues porque cada quien conoce en qué es fuerte hablar y qué es lo que quiere hablar también. Entonces, conocer de eso también era muy importante, porque a veces uno ni siquiera se lo imaginaba o de pronto lo iba a obviar, pero entonces imagínense, hablamos acá de todo, de medicinas, de tejido, de mujeres, de la pandemia, que me acuerdo al inicio que fue pues como lo de la pandemia, entonces pues un montón de maestros y de maestras han pasado por acá, entonces muchísimas gracias. Pero entonces nos vamos a ir a escuchar el primer tema, que es Persistencia de nosotros, ahí nos van diciendo qué tal les parece. Fuego, fuego, fuego. Se encuentra en tu alma, se encuentra en tu alma. Kaimaku, M-A-R, Nación UND. Se encuentra en tu alma. Persistencia y gratitud son dos palabras importantes, me dan luz ante este gran alud que profundiza mi inquietud. En aguas recias, turbulentas, donde respirar sin duda es máxima virtud. Actitud en una cárcel asfaltada. Caras que dicen todo. Y caras que dicen nada. Máscaras y moralejas encontradas en las vías. Por eso se habla de energía, caída tras caída, incomprensiones. Control mental profundo camuflado en convicciones. El general se ríe invalidando construcciones. Soldado raso activo cuidando sus posiciones. Técnica metódica en mi corazón falló. No creer en tu ley mientras defienda al sucio rey. Tu lúdica espasmódica en mi ser se derrumbó. Y mi fuerza en esta red se llama fe. Caras que dicen todo y caras que dicen nada. Enciende la fogata y en tu dolor verás el oro en la mañana. Quien te grita y te llama. La persistencia innata que se encuentra en tu alma. Caras que dicen todo y caras que dicen nada. Enciende la fogata y en tu dolor verás el oro en la mañana. Quien te grita y te llama. La persistencia innata que se encuentra en tu alma. Me fui de viaje y me dio risa. Donde quiera que estuve siempre estuvo aquella herida. Al comenzar la huida pude cambiar espacios, pero nunca pude escapar de mi propia mentira, ni del aire interna que me asfixia. Al ver hambre e injusticia, al ver ojos perdidos en afanes y codicia. Persistencia. Que no se olvide la misiva, disfrutar mi compañía y mantener intacta esencia. Porque la soledad puede enfermar o potenciar. Puedes quedarte en la desgracia o distinguir tu propio. Bueno, esta canción pues habla mucho y me recuerda mucho como a esos momentos de pandemia donde estábamos ensayando, que uno sí se sentía como que eso era lo que nos ayudaba a salir un poquito hasta del encierro mental, que a veces uno podía surgir y entristecerse por las situaciones, pero bueno, y ya se nos llegó el momento y lo tiramos en vivo y eso es muy bacano. Pero entonces nos vamos a la otra pregunta que teníamos, que cuáles han sido los retos y dificultades más grandes que se nos ha presentado acá en el programa. Bueno, yo creo que el primer reto y que mencionábamos era el no conocer nada de radio comunitaria o haber hecho una transmisión en especial o haber, digamos que yo había estado acá
con el grupo anterior, con No Aptos, un par de veces, y también habíamos estado pues transmitiendo desde la casa, pero una cosa es estar de invitado o de invitada y otra es coordinar un espacio. También fue un reto darnos cuenta de que cada programa necesita una planeación, necesita digamos coordinar con esa persona que va a estar en el espacio. Entonces fue digamos ese reto. El otro, los tiempos. Sí, y precisamente pues comparto una anécdota de hace 8 días que me tocó llegar pues por cosas de la vida, situaciones, otras tareas, corriendo, literalmente corriendo, y entonces yo llegaba acá y sin aire y veía ahí a Pipe ayudándome y bregando a coordinar y se me caían las goticas de sudor. Entonces fue difícil como ese comienzo, pero digamos que hay unos esfuerzos también. Lo otro es, digamos que va a haber un reto, porque estos espacios también son otro discurso, otra forma de construir que no está en ese marco de la comunicación hegemónica, por decirlo así, de esa comunicación que idiotiza, de la comunicación que está vendiendo ideas estúpidas para el consumo, y que hacer esas apuestas de vida, sea desde el programa y desde la emisora, pues va a ser un reto, que las personas también se conecten con estos espacios y se den cuenta del potencial de vida que hay en cada uno de estos programas, de todas esas almas y esas miradas que constantemente pintan este lienzo a veces tan pálido o tan curtido de dolor que ha sido esta ciudad y este país. Entonces ahí está el reto, seguir caminando los sueños, seguir caminando las utopías, seguir caminando la fortaleza, seguir caminando con todas esas personas que tienen algo bonito que contar y que sueñan con que transformemos un poquito en este ratico, en este espacio vital que se llama existencia. Pero bueno, ese ha sido un gran reto también. Eso sí es verdad, amor. Mucaima, acá estamos en la emisora. Lo que decía del tiempo es cierto, y al principio al principio de los tiempos de la emisora, en febrero más o menos, cuando arrancamos, fue difícil porque era desde la casa, entonces era la conexión, a veces se caía mucho, entonces si no se caía aquí, se caía el otro compañero que estaba pues en el otro lado, o se caía desde la emisora, o sea, pasaban un montón de cosas, y claro, eso le daban a uno más nervios, uno apenas empezando pues como a soltarse, y a mí en lo personal las cámaras todavía me dan muchos nervios, pero bueno, ese también ha sido un aprendizaje. Entonces el reto era ese, como, bueno, estar pendiente, luego aprender a estar pendiente del Facebook, de la emisora, hacerlo real también, porque es que se hacía con el corazón, no por hacer simplemente el programa y ya, sino que son cosas que de verdad caminamos, que hacemos, que de hecho algunas de las lecturas de las reflexiones se hacían porque salían de los espacios que hacemos en los AIFE los miércoles. Entonces es una construcción colectiva. Entonces realmente ese fue uno como de los retos. Ya luego cuando venimos acá y las personas que no podían venir hasta acá directamente, sino conectadas en otros lugares, era muy difícil porque a veces uno eso ya no lo puede controlar, y pues obviamente ellos tampoco, la conexión también seguía, o los tiempos no nos daban, o el tráfico de esta ciudad, o el clima a veces no apremiaba mucho. Pero igual se hizo, se logró, se hizo con mucho amor, con mucho esfuerzo, nos fuimos intercalando, y eso fue también un aprendizaje muy bonito, porque éramos como pendientes, como bueno, usted ya envió esto, vamos a escuchar esto, estar pendientes también de la otra persona, que sí se sintiera bien con esos temas, y bueno, pues
mero reto también, ¿cierto? Ujú. Ese aprendizaje y a desenvolverse uno ante un público es muy, a veces puede ser tedioso, pero todos y todas ayudaban tanto en decir de que, pues de que uno no estaba fingiendo nada, que simplemente uno es lo que es en cualquier lado y es aprender, es aprender. Yo creo que otro reto que cabe ahí como crítica a la cultura hip hop es que todavía nos falta más creer en esas propuestas independientes o que surgen sin tener una mediación monetaria que estimule el vínculo. Es decir, ¿cuántas veces nos piden para una audición, a PP, a la alcaldía, a cualquier espacio? Y corremos ahí mismo a hacer, digamos, a cumplir con ese papeleo, con lo que haya que hacer. Y que fue difícil, algunas personas todavía no creen en los espacios o miden el espacio a través del impacto o a través de cuál va a ser su beneficio. Y lo que hay que tener en cuenta es que todo espacio que le apueste a la construcción de cultura necesita de todas las manos. O sea, es como ir a sembrar. El apoyo de las manos de un niño, de una persona, aporcar, platear un arbolito, 2 arbolitos, eso comienza a cambiar toda la chagra, toda la siembra. Entonces digamos que también fue un reto enfrentarse con el propio ego de uno que se vio afectado, con el ego de algunas personas o con la falta de palabra de otras. Igual, aparte de la crítica, este espacio sigue abierto precisamente para que sigamos creyendo y sigamos poniendo en tensión todos esos aprendizajes. Yo quiero hacer ahí una anotacioncita que de pronto luego se nos escapa, y es que de las cosas que surgieron acá fueron unos llamados muy bellos. Recuerdo palabras como fortalecer la cultura, mirar las problemáticas de las drogas, del alcohol, mirar esas problemáticas en la pedagogía, mirar cómo esta cultura hip hop era contrahegemónica, cómo la mujer también se veía en unas luchas en la sociedad y en la misma cultura. Concebir esos espacios pedagógicos, organizativos, esas apuestas por la salud, por ese 10º elemento. Entonces es un montón, una gama multicolor que nos ha fortalecido. Muy bonito, muchas gracias. Bueno, y espero pues que también las personas, estoy segura que muchas personas también que pasaron por acá quedaran con aprendizajes y con tareitas, porque a veces nos queríamos extender en el tiempo tan bueno, y por aquí atrás en una ventanita que hay, ustedes no la ven, pero que ya se va a acabar. Entonces yo les decía, no, pues hay un reto de que ya sabemos que hay cositas importantes que las podemos grabar, pues ya tenemos esas redes, utilicémoslas. Entonces, ¿cómo conseguir seguir eso, cierto? Y ya después de todo lo que pasó el año pasado y este año, nos queda claro que sí nos podemos juntar, que la reunión nos cogió unas reunioncitas, un montón de cosas, pero era para fortalecernos también. Entonces, hay algo muy bonito aquí en la emisora, que las canciones se siguen sonando, ¿cierto? Se siguen sonando, entonces les hago la invitación a todos y a todas a que manden sus audios, al 305-305-1745, que es el WhatsApp de aquí de la Esquina Radio. Entonces, las pueden enviar, porque varias personas me decían, yo puedo enviar los temas. Sí, claro, los pueden enviar, así no las pasemos por esta franja, pues quedará la emisora sonando de todas maneras en 101.4 FM. Este programa de hoy tiene retransmisión el sábado a las 4 de la tarde. Es el último de este año, pero bueno, de pronto en otra oportunidad, o nos vamos viendo también como en las redes. Nos vamos a escuchar nuestro segundo tema, también de nosotros, de la fogata. Pero antes de ir allá, agradecer a la gente de acá de la Esquina Hip Hop,
a cada uno de los invitados, invitadas y a Pipe, que hoy está ahí en los controles también con toda su fuerza. Gracias. Vamos con Viti Viti. Entrando en armonía con el beat, tejiendo fósiles, sonidos y sentir. Así es, entrando en armonía con el sonido. Preparo espíritu, mente y oídos para diseñar el beat. Sonido selectivo, cuido el sample y como no, si esa es la raíz. Asumo el rol de dedicado aprendiz. Viti Viti me habla y soy feliz. Saludo los ocasos y saludo las auroras. Cuando el llamado aflora se disfruta a cualquier hora. Llego a un terreno inhóspito cual forastero en busca de almas protectoras. Comienza la obra inmerso en los azares de los mares, donde fluyen cantares y aventuras que rompieron los formatos, nuevos aires, lenguajes místicos, gospel y jazz. ¿Qué pasará si mezclo un bombo, una quena y un bass? Voy con mesura, es cirujano que sutura la ruptura, las fisuras y los cortes, con precisión quirúrgica en el shop. Y más si es funk, de allí depende el fracaso o el éxito del show. Viti, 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 boom. Suena que suena su mántrico loop. Banda sonora, actitud, la protección, la luz. Se mueve una onda y todo buff. Viti, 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 boom. Suena que suena su mántrico loop. Banda sonora, actitud, la protección, la luz. Se mueve una onda y todo buff. Alerta, suenan los timbres, porque no es tan simple cual se... Bueno, a mí esa instrumental, amor, es una de las que más me gusta. Bueno, pero entonces ya queda muy poquito tiempo, sí, yo se los dijimos. Queda muy poquito tiempo, pero entonces esto hay que preguntarlo y nos lo teníamos que preguntar también. ¿Cuál es la importancia de la radio comunitaria en los territorios? Bueno, antes de eso, de todas maneras, en el mes de noviembre, acá en la emisora se estuvo, digamos, haciendo ese homenaje a esos liderazgos juveniles. Entonces, recuerdo que en cada programa lo teníamos por ahí anotadito, pero se nos olvidaba. Eso va a ser no solo de un mes, sino de toda la vida. A todos esos jóvenes que están soñando, que se piensan otro mundo, pues también hacerle el homenaje en todos los territorios. Y a pesar a veces de ese conflicto, de ese maltrato, pues se siguen generando espacios muy bellos. Lo otro es hacerle la invitación a que es, digamos, estos ciclos que están finalizando de los programas acá en La Esquina Radio, no terminan ahí, porque ya se vienen las radionovenas, una forma diferente de tejer con la comunidad en torno a esa creencia, a eso que nos atraviesa, más allá de una religión que impere y que domine a las personas y que a veces también las haga volver sumisas. No, es en conexión con esa búsqueda espiritual, con esa fortaleza en el espíritu para seguir caminando a través de esa grandeza que tienen todas las comunidades, el reunirse, también agradecer por otro año. Entonces eso es lo que busca. Y lo de la radio comunitaria, pues ya en estas dos anotaciones lo íbamos esbozando, y es el encuentro, la oportunidad de aprender, de escuchar las voces de la comunidad, de escuchar las historias, de escuchar eso que escapa de lo comercial, de lo imperante, de los medios de comunicación que cooptan también las mentalidades. Entonces va a ser muy importante una radio comunitaria para que la gente siga comunicándose y siga creciendo también, digamos, en muchos aspectos. Lo de la invitación, ya como para ir finalizando. Eso es. ¿Qué más ibas a decir? Bueno, no. Dijiste todo ahí de la radio comunitaria. Además que, como dicen los territorios, pues, ¿qué más que la radio comunitaria es más cercana a los territorios, cierto? Uh-huh. Ahí está, pues quedamos muchos con tareas. Vení, donde hay parche esta semana. Bueno, no sé si esta semana, pero el 19 nosotros arriba en Manrique, por la banca, tenemos un parche que es con los niños, no sé si se acuerdan de Tierra Luz, que les había contado, que es un proceso que tenemos con niños y niñas arriba en Manrique Oriental, de hip hop, donde ellos cantan, escriben sus letras, pero donde también es la juntanza. Y tenemos un encuentro comunitario, ¿cierto? Ahí se llama Comitiva Tierra Luz. Eso.
Entonces el 19 nos podemos ver por allá arriba en la banca, queda arribita del Parque Gaitán, cerca del centro de Salve Raizal. Y como decía Sergio ahorita, tenemos también, acá van a empezar las radios novenas que van a estar muy interesantes, muy buenas, porque no son las tradicionales, sino que también es desde otras lógicas y desde otras vivencias. Pero antes de ir allá, ese día en la comitiva Tierra Luz, entonces la idea es limpiar un poco el espacio, compartir un sancocho comunitario para las personas que se quieran integrar con su aporte, con su voluntad, con su presencia, con su fuerza. Y vamos también a hacer un ejercicio de pintura con los niños y las niñas. Entonces vamos a estar escuchando musiquita, compartiendo música. Los temas de ellos, de los niños. Entonces la idea es que nos encontremos ese día, el 19, es un domingo, desde por la mañana vamos a estar ahí compartiendo. Y bueno, reforzar de pronto el mensaje de la gratitud a cada una de esas personas que pasó por esos programas este año, sí. Porque como decimos en el argot, copiaron, nos fortalecieron, creyeron en nosotros. Muchos amigos y amigas, impresionantes. Creyeron en ellos mismos y ellas mismas. Y bueno, mucha gratitud a cada persona, a cada ser, a ese gran espíritu que nos fortalece y que nos tiene acá. Y nos despedimos con el último tema. ¿Usted va a despedir? ¿Va a decir algo? Diga chao. Nos despedimos con el último tema. Esencia de existencia, gracias. La fogata. En el círculo entre la esencia y la existencia. Suena la A, así es familia. Fuego, fuego. A veces me olvido de la esencia. Las ansias presionando me hacen depender del rango. Vago en dicotomías.